Asini rohama dihamuna doh dame nasian dewata ama. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita salhukna na payu ihu pertanyaan pasion di pertanyaan parningotan di pardalanan itu hatta Yesus Kristus manaon haliaon laho manubus hita. Di pertanyaan borngina parpudi di pertanyaan ton hatani debatam Wenit hamido Markus 15 ayat sia 1 ayat 15. Songnon ma hatani tu hatam gawe Roma silatus mengalusinasida atahe denggaddo rohamuna hupelua tuhamu rajani halak jahudi aidi boto nasian lateni rohado di pasahat akasituani malim ibana alai digitali akasituani malim donatoropi asa tagonan si Barnabas di palua tunasida jalanin nasilatus ma muse mengalusi nasida atong dia ma dipangido rohamu bahenokku tuna genoaran muna raja ni Jahudi alai di jauhon nasida ma parsilakon ibana gabe di doksilatus ma madok nasida ay ahadona jahat di bahen alailan digogo ma majauhon parsilakom ma ibana alai naing mabuat rohani natoropido silatus jala di pelua masih Barnabas asa di pasahat ma anggo Yesus asa di parsilakon dung jolo dilasahi imam sahak ni turputa Huria nani haholongan ni Tuhan nina di Afrika Selatan adong dosa da daerah jala laos ido nagabe suku ni dairai ima Bambem na sangat jarang akka perbuatan yang tidak bertanggung jawab manang tadokon sangat jarang akka perbuatan tindakan kriminalitas di tonga-tonga ni daerah akka namanako marbada panakko pembunuhan do akka tindakan-tindakan kejahatan yang lain. Buasa jarang disi akka tindakan-tindakan kriminali ataupun perbuatan yang tidak terpuji. Ternyata nina adong do tradisi di hutai molo tongon mangulahon hajahaton seda-seda halak dibuan maibana tu kepala suku dong dibuat tu kepala suku Roma muse kepala sukuan dibuat ma si ulahon hajahatonon tu loloan natorop lapatanna diuhum ma secara adat jala di arii sudena akka rakyat masohot mangulahon akka siulaon marpungu manasida di alaman ni hutai membentuk lingkaran dungi di pahudul masi ulahun hajahatoni di tonga-tonga
Buasa di pahudul ibana di tonga-tonga, apakah supaya dia dilempar, supaya dia disiksa? Ternyata tidak. Alai molo di pahudul ibana di poguni alamani. Iko sudedo akkana huddul di poguni alamani. Pajojorhon akkana ulina dinggan nahya di ulaun ibana. Jala pabuaun ni sudena akkana dingganoddo, apa yang menjadi sikap baiknya? Ahado kelebihan-kelebihan di ibana? Apakah tindakan-tindakan yang terpuji yang dia perbuat ikon pasahaton ni akka situan natoropi. Lapatan na dangboy na sida pasahaton akka hal-hal yang negatif taringot tu si ulahon hajahatoni. Dangboy pasahaton na akka hata-hata untuk mengkritik. Manang istilah nuain tidak boleh nyinyir kepada orang yang terdakwa. Dangboy dohonon na anggo amat taon gudang donian si ingoton alay dang adong si tiruon ninna. Dangboy dohonon na songoni gudang si ingoton alay dang adong si tiruon. Tetapi harus memberikan jawaban-jawaban ataupun pengenalan-pengenalan hal-hal yang positif. Jala molo nunga selesai na sida pasahaton akka hal-hal na ulina dinggani, hal-hal yang terpuji, selesai ma uhuman tu ibana. Jala dijakon ma muse ibana di tonga-tonga ni luat. Buasa songoni mereka digerakkan oleh rasa percaya bahwa seseorang yang jahat sebenarnya dia punya kebaikan-kebaikan yang dia lupakan ketika dia berbuat kejahatan. Ala ni ojar ni rohado mabahen kesaksiat tu ibana di balik ni hajahaton nani ulahon naon ada banyak kebaikan-kebaikan yang dia perbuat. Lapatan na nang dohonon na siani di bagasan ngoluta di ngolu si ganupari. Setiap orang pasti digerakkan oleh hatinya, digerakkan oleh pikirannya, sehingga melakukan sesuatu apa yang ada di dalam hati dohot pikiran lain. Nani ojar ni roha dohot pikiran do di ulahon ibanai. Ahado na menggerakkan kita gabi mabahin suatu tindakan-tindakan yang baik. Tentu itu karena gerakan hati. Ahado mabahi kita mangulahon akka na hurang pas itonga-tonga ni masyarakat borha siya bagasan roha. Alain yang dohonot siya ni imang ada yang menggerakkan hati untuk bertindak dan melakukan sesuatu hal. Di bagasan turpuhon adong tabering tipe tolu tipe ni halak sebagai contoh na menggerakkan hatinya untuk bertindak ataupun melakukan sesuatu hal. Na parjolo ima tipe ni akka situa ni malim.
Didok di ayat 10 nakaning ai diboto na siyallate ni rohana do di pasahat akka situani malim ibana. Di hati Indonesia ia memang mengetahui bahwa imam-imam kepala telah menyerahkan Yesus karena dengki. Di pasahat Yesus, di pasahat akasi Tuhan malim ala lateni roha. Ala lateni roha karena dengki tidak sedikit orang harus berpihak kepada kejahatan. Alani lateni roha dohot alani kedengkian. Situani malim ni ojar ni rasa dengki, iri hati dohot benci, akhirnya berujung kepada rencana jahat yang sejahat-jahatnya kepada Yesus. Naswadong pe hasalaan, naswadong pe kekurangan Yesus, tetapi mereka mencari-cari kesalahan. Mereka mencari-cari kekurangan. Yang sudah baik, tetap saja itu tidak baik untuk mereka. Bahkan mereka siap menghalalkan cara untuk memuaskan kebencian, rasa dengki di hati dan pikiran mereka. Lapatan na molo marsigor gordo lateni roha di bagasan ate-ate hasitongani boido gabe holip. Oleh sebab itu, ubahlah cara pandang kepada orang lain dan ubahlah sikap kepada orang lain. Maka rasa dengki, iri dan kebencian tidak akan menggerus di dalam hati pikiran kita. Oma sadati peni jolma ditik kinatar takut Tuhan ta Yesus. Mamereng Tuhan ta Yesus sian lateni roha. Totu unang majupang halak nama sisongonon di halak nama passion. Out targorga di bagasar anggia targorga tu bagasar rohata pakokopon di Tuhan ta Yesus, maka tergeraklah dari hati kita. Tidak hidup di dalam kebencian. Lateni roha dohot kedengkian. Alani iman na parjolo na yung dohonon na halak na marpasyon. Halak Kristen. Iko daudo siyan. Lateni roha. Kedengkian. Gabi jupang ma. Hadamio di bagasan nguruna. Itu halak na marpasyon. Unang songon. Situani malim sinakaniani. Holan ala lateni roha. Popularitas ni Yesus, godang na mangihut Tuhan ta Yesus, tetapi harus dikorbankan hanya oleh kedengkian. Napadua hotaida ma siya turpuhotong tipe napaduaon ima tipe ni Pilatus. Dia saplopat doh ayat 15. Gabi do silatus mamadok nasida ayahado najat di bahen ayat 15. Alai naing mabuat rohani natoropido
Pilatus. Pilatus menguhum Tuhan Yesus, memuaskan dan menyenangkan hati orang banyak. Asal masonang akan atoropi, bebas petaho si Barnabas halak si perjahati. Tetapi Yesus diserahkan, disalibkan. Ahana mangojar rohani si Pilatus, paluahod Barnabas, dohot pa sahaton Tuhan Yesus, ema Pilatus cari aman, Pilatus cari nyaman. Asal masonang akan atoropi, jala sonang ahud. Hidupnya digerakkan oleh ketakutan tidak aman dan ketakutan tidak nyaman. Dilele halilu nasi Latus, cari popularitas, cari aman. Di botolatus do dang marsala Tuhan Yesus. Matius 27:24. Napola ikut diburi latus tanganna nama dokon dang jupang ahu salana. Ias do ahu sianon. Latus tahu bahwa Yesus itu tidak bersalah. Alai mabiar tunatorop. Gabi di loas Yesus di silakon. Molo hupabebas manang molo Yesus do hubebason dang amanau nina rohani Pilatus. Orang yang tahu tentang suatu kebenaran tetapi memilih untuk tidak bertindak tidak benar, tidak adil, bahkan rela mengorbankan kebenaran untuk membawa rasa aman. Iman Pilatus. Jala ido torop hadirion ni jolma. Rela mengorbankan kebenaran hanya untuk rasa aman dan nyaman. Dangsa otik halak dang olo makatahon hasitongan alamabiar tersinggung. Diboto do salah alai paula so diboto. Jala ido tong nang gabe fenomena na ta adopi di bagasa tikki sinwaingon. Di bagasan akapar saurata komunitasta maradopon akadongan tu ianakon. Nungabakol nuaing halak akanatoras olo paingoton akayanakon nidongan. Alani akka ketersinggungan satu dengan yang lain. Alani pasionon manungguli hita nama dokon hatahon hasitongani. Sotung diminabobokan orang di dalam keberdosaannya, di dalam kejahatannya, hanya karena ingin rasa aman dan nyaman, hanya karena takut tersinggung dan lain satu dengan yang lain. Alani pasion manungguli hita, hatahon hasitongan, unang songon si Pilatus. Napatuluhan ima tipe Yesus. Sian sudut pandang ni hajol maon memang penyalipan Yesus. Yesus itu adalah korban ataupun dikorbankan. Korban Tuhan Yesus disikap ni si tua si boto surati
dohot Pilatus. Sian hajol mau mai alai sian hata ni debata, sian sakap ni debata rencana Tuhan, itu adalah rencana Tuhan untuk menyelamatkan manusia. Alai neng dohonot ta jok do hita merasa diri orang-orang yang korban dan orang-orang yang dikorbankan. Didokon misarana rupani merasa dikorbankan. Imada anggo satu natuari dohok do peguar hudisi isarani akka peja sinwaingon alai dang dohok beguarhu dijo ninna merasa diri dikorbankan dan korban. Do akalan na asing dope nabui merasa diri orang yang dikorbankan dan korban. Diboto Yesus do dirina korban ataupun yang dikorbankan. Nang pe adong do huaso ni Yesus peluaho diri na sian akka korban na binahin ni jolma. Tetapi Yesus tidak memakai kesempatan itu untuk menyerang balik mereka. Dan diserang Tuhan ta Yesus akka siboto surat situa ni malimi dohot Pilatus. Dang olo Yesus mangulahoni. Bahkan latus diri pedidok silatus do sai hohom do ibana. Artinya Yesus tidak mau membalaskan kejahatan yang dia perbuat bagi dia. Aha nama bahin, apa yang menggerakkan Yesus untuk tidak melawan sai hohom? Allah hidupnya digerakkan oleh kehendak Bapanya. Allah petuluson lomoni rohani amanaido ibana. Ido ubahin tanyang ni ibana out manyan tarbahen salpu hop panginumanon alai dada guru diau guru dihodo. Patuduhon hidupnya digerakkan oleh ketaatan kepada kehendak Bapanya. Jala omana argata bereng di pasionon molo panadaon natu Tuhanido marpanguluan natu Tuhanido nang pesuhartu bagasar roha alai tadokodo kehendak mula yang jadi. Boido hita mengadopi akaragam ni penderitaan. Sia tonga-tonga ni portibion. Manang boido honota sian akka pardalana ni ngodu taon boido hita orang-orang yang tertindas, orang-orang yang teraniaya, orang-orang yang berkorban. Alai marsiajar sia Tuhan ta Yesus mangului persuruan ni amanah kehendak Bapanya yang terjadi gawi di bagasan habingeton ni rohama. Alani nangpe tahilala mengadopi akaragam ni pengorbanan hita. Teraniaya, tertindas hita sian halak na asing. Alai songot Tuhan ta Yesus mahita di bagasan habengeton. Alana Tuhan ta Yesus pe di bagasan habengeton naido ibana di patibbo. Dang ditadikod amanai ibana. Aka halak na benget di bagasa penderitaan na taigok ma. Dang ditadikon amai kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita sekalipun kita harus mengalami penderitaan, penganiayaan. Kita mungkin orang-orang yang korban dan dikorbankan.
alai taingot anggo debata dakya mengorbankan kita alai anggo debata totongdo makkaholongi kita. Giat matar gorga tu bagasa rohatta dok ni si taonon ni tuhatta Jesusi. Jala marsiajar mahita sian habengeton ni tuhatta Jesusi. Mangulahon ulahon ni parsuruan ni amai gabe nasa ulu ni tot semua lidah mengaku dan semua lutut berlutut mengatakan bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Amin. Martang yang mahita.